Laga process sāuke. Ina chāle. Ina aja first ne, freshers meet rākazang ne, ina chāle. Union Bashung program va lungna lāke, ina kachungkha rāye. Chieina chimang chila, zatla khukarai kapmi ne shaiwo. Chieina aja, phazā khuila kala aja lungna lāke ne, le na ne na. Mamashungda lei, athum hāngda lei, hāngpha yumi ne, yangda laga mi shooting eina pungda lei, chi theilaga, pamkhavai amang rinmada khanukli ningserda lei, chi theilaga ringhai, program lungna lāka rai chi aja. Zinwui program hi tongmei thāda theilungluishitsei. Tangkhul Welfare Union Khwang, 14th Freshers Meet 2025, 18 November 2025. Theme, Apam Kachivali, the invocation, Reverend Doctor James Mina, Pastor, EBCG. Welcome address, Ino Shangso Shimray, President, TWUG. Ithum seihā sāsa. Kazingram okathui kasema kasā Akhava Varivara. Mathang mathang ngarān ni sālaga, Proho lushok nungli program singshoi chingri na, ungshung khangasak saikora chivang nishiya. Rāzanghaiya nawui naongarā ithum saikorana, kasārinwui ringkaphā mang machila, manglārinwui sokhami khokkha yangkha kasāwui lungli. Amen. Ningshire Ojāli. Welcome address Ino Shangmanso Shimray. Ashi pangna sai. Mahai yo yo. Non-Tangkhul friends who are coming and joining with us, thank you so much for your support that you are given to us. Your presence means a lot to us. But I'm just gonna talk with our own mother tongue, so just for a few minutes, please bear with me. Rāzanghaiya, hili, ithumwui chief guest ne, ishiwui functionaries ne, khararnao ne, executive na tuntun shangshangda ot sāda khalei hi, nathumna katong khami, katong milaga, katam phungphālāk eina mibang pi khangasak kaji ishi vang, kala ishi, i kala iwui azingli leida khalei, iwui executive and iwui thong eina, hili rāzanghai nathum kachivali, ajawui 14 Freshers Meet kakathum hili welcome sāda lei kaji hi, hili tuida nathumli hāngchiphungngaida lei. Kakhane sāda ishiwui Freshers Meet hiva, matailāk eina, hili Goali rātāda khalei ithumwui ngasotnao jaora, athumwui vang special sālāk eina mayon khamiya program sāi. Ishina mayon rāda khalei hi, leilakha eina, ishiwui khararnaobingna, union hi phāshokmilaga, sārāmihai kasā chiwui vang eina ithumna aja, hili, kazip atam samphanglaga, hikathā Freshers Meet mayon kaphi kaji atamlila samphang ngasakda khalei vang kala, ningkashi tarākha mi, shida yang, athumna masāngaisāni jiva ithumwui vang, aja hikathā opportunity la masamphangsāmara. Opportunity samkaphang tharan, katongroksei, kala thāda nathumli hāngkharā tharan, nathumli khangakao chi atam tharanla, thāda nathumnala mathān thuthup eina, iwui vang mang maningmanei, kha i hi union wui vangnei kaji hi phaningmilaga thāda sharuk khuingarumsei kaji hila hāngngaiya. Kala hili rāzangkahaiya mi aruila thāda rāzangmungda lei. Nathumna sharuk khuimilaga, hithāda union li maninglāk eina support sāmida khalei kaji hi ningshilāka, chieina naowa sāda thāda rāzanghai nathum saikorali iwui shong eina latluishitda, ishiwui tharāda mati kakashung Freshers Meet hili welcome sāda lei kho kaji hi hānglaga hina iwui short speech hi khangachang sāka, ningshilāka. Ara special number hi Ino Thangmi Shimrayvai lei. A makāchaorangakha a kupngashida judges wui eina, judges li atam milei. Judges na khi criteria khi mei eina yangngai. Kala kachikathā criteria sing eina point chi yangngai khala kaji hi judges li atam milei. Chieina ina thangmina atam khuikhaleoda judges na atam khuimiranu. Riyamina cover sāva chi. Arui ina cover sāli kajina chi. Cho, sound share sāda kajina. Mirin hina mirinwui vang ngarāserra lei. Ila iwui mirinwui vang, nala nawui vang. Mikumo hi zatngacheiser haokida, kaphaningla ngacheiser haowa. Chieina ngasotnaobingli bichar masālu. Iwuklung hina hānga, kaphaning ungshungmira. Ipei hinala hānga, apam chili thanvāra. Mirin hina mirinwui vang ngarāserra lei. Ila iwui mirinwui vang, nala nawui vang. Kaikhana zingkum peichaoda khangasām mangavāla, khuitungli kharita kashai chi honkhuilaga, zatmamān, chapmamān, shairan shoklaga, kakhaya mai kashi khanglaga. Mirin hina mirinwui vang ngarāserra lei. Ila iwui mirinwui vang, nala nawui vang. Morei masāluilu, bichar masāluilu, okathui khangachāna khangachā. Mirin hina mirinwui vang ngarāserra lei. Ila iwui mirinwui vang, nala nawui vang. Mikumo hi zatngacheiser haokida, kaphaningla ngacheiser haowa. Ngasotnaobingli bichar masālu, morei masālu, bichar masālu. Rāzangkahai freshers bing katongkhana stage li akhashi kāmiserlu jo. Ashida chakmai theirumsa jina. Ithum siyam sārangkha Varewui tuitui chi ithum pāngse. Can I read out a few word of God? Be faithful in obeying the Lord your God. Be careful to keep all his law, which I tell you today, and the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. All these good things will come upon you if you will obey the Lord your God. Good will come to you in the city, and good will come to you in the country. The Lord walk in his way, that all the nations of the earth will see that you are called by the name of the Lord, will give much to you. He will give you many children. The Lord will make you the head and not the tail, if you listen to the law of the Lord your God, which I tell you today, and be careful to obey them. You will only be above and not below. Hi Varewui khangatei, ithum katongana, katharabingli, freshers bingli, ithum seihā sāngarumsa, katongana, Varewui khangāli khuimashoklaga, ithum seihā sāngarumsa, ina freshers bingwui vang akhon solaga seihā sāmira, ithum seihā sāngarumsa. Ya, shall we go and let's pray. Seihā sāsa. Aman sakmeithui chiya zimiksho hi, Prohona phāshokmilaga, miram maleiva kaho pamili, rāzangda khaleiya nawui naongarā, naomayara, naongarā, naongarā saikorali, Prohona pamili tharāmilaga, hikathāwui opportunity hili rāngarumngasakda khalei vang kachungkha ningshiko. O Kasā Avāva, nawui naongarābing, leikashiya avā avā, ramwui eina, kaho sokhami khuiphunglaga, apam hili rākazangna. Apam hili rāda khalei hi, nawui kharing khalei chiwui vang, Prohona apam hili tharāmina. Athumwui mirin shongza saikora Prohona. Ni share sāda. Freshers bing, sākazā bing, lengshālo. Arui, volunteer sāda mic sena akshi resa. Sāda. Hello. Hello, check, check. Sāyala. Mano, wa, i ku bang pai, pai, ishi freshers bingna. Kha, arama, laa sāki kayā atamli, tumlaoki kayā atamli, apui ting arui, i bang pai, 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 kha arui, rāda khaleibingna amachi thāki kajili, jiva ji phaptā sāngai ya, athei khaleiki kajili, arama rāki kajili rāda noise kane. Chili kashoda, ina atam pai pheoke, mi tam yaola, nganing tam ningaola, machushoka nganing pheore. Nathum arui rāzangkahai freshers bingli phaptā sāngai ya. Aruina vaoshokki kaji mibing hi, machukra nathum. Chikha, nathum mathāda rāmashun kakhui apam, thāda leida leina aruiva athei theihaora. Kha hili haophokmi kahai torch bearer bingna, kuali, i rāda sum tharāda phakā kahaira. Iva atamli freshers meet kaji hi makavā sāmana. Leisāni da ila Mister Chitrai sālākra. Kha ara atam kathān theola ara avāng sāhao, gahanao sāhao, nathumwui maion kashok, ngalā khamathā, yaron khamathā chi thānna mang maningmala. Chieina kashoda arui, lākina. Ishiwui first president khangasā, ishiwui yaoho sāda khalei, Doctor Reverend Doctor James, arui, ningkamido. Chieina, Secretary, Ojā Shungai Nungsili, ishiwui second former president. Chieina, the third, chief guest, Livingstone Saika. Arui ishiwui chief guest, third ningkamido. Chieina, arui langshong, ishiwui arui tribunal sāda khalei Ojā Singmi Luikha, nala ningkamido. Chieina, ishiwui Reverend Doctor Haoshingmo, ashi ningkamido, Haoshingmo. Chieina, ishiwui Ojā Nongmei Nongpinao. Chieina, ishiwui, katei ina mention sāsālaga ishiwui arui president. Hāngda khalei papa, hibing hina torch bearer sālaga. Ishi mi lukhathumrā mang leikasā, wa atam ira kathāni, katamlila, athumwui changkhanāwui vang eina, athumna thumna, samphangda khalei, nathumna platform samphangda khalei, nathumli machinmi khavai, nathumli yangsangmi khavai, nathumli kasāsangmi khavai leida khalei mibing hi, azang kachungkha chi ina hāngngai kajipava, ishi Tangkhulva, reisangsa, chuikāsa, kha ishiva amei, awo, ani, achon, izarva, ikato kachi, katheiya, chi khamachunna miyurna. Chieina nathum thotna kajihaoda, aming eina horok sālapai, ili aming eina horni ja, athumbingli aming eina horni ja, I will have a real serious problem with you guys. Kajipava, Tangkhulnao kaji chi, nawui identity va chi, ithumwui khayāva chiva, na i khalattala ithumwui mili azak khamachun kaji chi, chi Tangkhulnaowui otsak, ya, azak mai. Chieina pammihaowa chi khararnaobingna, chieina azak nathumna theiki kaji, ishina samlāk eina ngarān kahai, protection misālāk da chithāda theisālāklo, kathei chiva chi, I'm sorry for that. Kajiva nathumwui hi bypass sāserhaida struggle va chi. Ithumwui atam aruina hānglaga ningkahai mibing chi sāyungmana, thāda amachi sākazat zatkahai, who have waited. Nana Elon Musk li theiser sākha, nana Elon Musk ngasā, awui anaongalāva ngasā sālapai, ngasāpai sālala, nawui idea va chi, nawui ningphanin va, nawui mashun, kateiteina matui kashap, hāngkashap chi, chi quality va chi darkar sāi. Chieina aruila ithina chi yangra. Chieina ngasoda, nathumwui aming khuiram kahāng chila, rarina, take your time. Ngairong eina hāngmisa. Hili kum tot maleimana. Today is your day. Let's make it a glory day. Ngai sāng kapheoda, chieina ngairong eina pi jini, chieina nathumna ngairong eina tharzāli kahāng ngai, ningshi. Okay, arui ngalānao pa chi. Ya, mi dong na ngalānao pa chi na hok na, au ku na shoklaga, arui judge na hāngda ngai. I mean, nawui purpose, khikhuwui eina chi chi. Nawui self introduction chi khuimira. Iwui aming Ningmeichungmi Paona, ina pao Singkhuiwui eina, arui i hi hotel akhali ot sākhalei. Akha add sāhaowa, nana Goa li kharāwui purpose chi hāngsangngai. Kharing, kharing. Na katam shivang kharāla, ot sākida kharāla, chi hāngsangngai. I Goa li kathā hi kachangkhatva, ot sākhavai kharāna laga shāmei khani leilei haoda, laga mi kathā hina laga ringphāmei da phaninglaga kathā chi. Iwui amingna Chuingin, Chuingin Zimik. I Chuingin Zimik. Ya, arui, ot sālei, ot sālei laga nei ba. Da Singapore, awo ngarā, Jaru ngarā, Ikong ngarā, ni da zang zang de ya, ot sā laga nei. Ya, hithā stage li kāngningda ya, maning sālākmana. Khare, khare, mai kasing lala. In fact, tingga te ila atamla samphangda. I Sirarakhong naona, Sirarakhong, thāda kampha, kampha siamna. Thei, thei re, kaito. Iwui amingna Morsang Kongshao ye, ye Maring, Rinlei kala Yaring, Rinlei Kamsakle. Iwui amingna Morsang Kongshao ye, kala ye, wa kai, kai kamsai kai, ari, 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 school ye, kai. Program chili shizāwui, chāphung chili, yarwang va ni, daya kha, daya. Iwui mingna Johnson ne, laga i Kachouphung wui eina ne, i hi rai i Sachon Singla Pimi pai rane. Iwui mingna Johnson ne, i Pui wui eina i na pai rani lai tamlei da kharā mi. Union Committee li ithumna ningshi thak, platform kakāwui vang, iwui mingna Susi Muyo, ina Pungpao Khunaowui eina ne, ina iwui hi kharā purpose hi, Vairao Kotram Sira da kharā ni, ina aruirui ni Tangkhul Baptist Goa Church li i Home Missionary kala Sunday School Superintendent sāda ningshi. Iwui mingna Mama Luithangwui, i Ukhrul eina ne, i ot sāda lei. Ishiwui freshers bingli phonda ishi judges nina, athum azing mahāntāluida question chi phonda ngahān mamānlaga, chingmina mani ithumwui scoring kaji mi mamānhaoki, then thāda hila phonda serial eina. Nawui favorite sports person hi khipā khala laga, khiwui eina ali kapangkhui khala chi nana hānglu. Iwui favorite sports person hi Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ithumva, i hi maningla kawui eina, i hi jana eina jidava, determination leilāka, ani thāda training kathā kasā, football kathā khangareola thāda, mi sanglāk eina khangareo thāda, mi phalungra, sāphalungra, mi akhana sāki kaji mi sāphalungra, mi phalungra da awui hi thāda shitkasang leilaga ali khangareo mi akhana chiva ali inspire sālāka, i lairik tamsālala thāda mi akhana chithāda sāra kha ithumna lairik pākha tamkha sāra da ila thāda inspire sālāka, ili encourage sālāka chiva hi iwui favorite sports person hi Cristiano Ronaldo li pamna ningshilāka. Ningshira. Worshang. Worshang Tungshang jila, nawui ming chi? Worshang Kangshowa. Kangshowa. Chi mahāngmala, iya ngui sāra ka. Ai, sarpanch ne. Worshang. Nana Goali kharāwui maram, kala na rālaga, nana machuk kasā, chihān kasāwui shongfa chili, apong chili na ngarangzak eina zatda leika, o chi maningakha nana phaning kasāwui eina ngateihāng eina samphangda lei, kala nawui position chi kathāda zatda lei, arui kali nganingda lei khala kajipa chi, nawui kharāwui purpose kala na kali nganingda lei, nana kathāda Goa hi experience sākhala kajipa chi ishi yaruibingli kahāng. Goa hila para mane da, Yangnao tarākha leisālala, ngasotnaola tarā sākhuira kala, iwui katamshimla, athumna tarā ngachonmilei, kala, ina sākthei, rākthei, leisālala athumna tarā ngasoimida, iwui knowledge la athumnala matailāk eina chungsang zatei, chieina khuida iwui vangva katam maringshimlei. Ningshire. Ara words mashang tu, ya? Chiva chi, mashung haira chi. Ila point 5 pere. Ara, nanava, yaronnaoli da, masoila, nala sports ningchāngda leira, ishi Tangkhul yaronna sports ningchāng sālei. Ara, nalila, ngahānki kaji pava, na khipāli nana as your favorite sports person sāda nana ali nawui role model sāda khuikhala, kala why, khiwui vang eina, awuili khi khamathā tinghaokida kala nana awuili khi admire sāhaokida ali kapangkhuira khala kaji pa chi tharzari na kaji hāngmilu cho. Person hi, iwui sports favorite person hi Messi ne. Kala chi ya, ali mi kyo sālala, mi ana, career singda lei hi, thāda iwui vangva admire sānai. Chi no. Ai, mashung ai, ishi Tangkhulnao thāda ala mi kyo kahaine, kathālala ala career sānala career sāda lei. Chieina. Okay. Ara ishiwui next contestant, Sonim Saiza, ya? Sonim Saiza. Athang, kali sāda, na amei iniwui pamli pamsāhai. Na ini akha hi contestant sāda chili nganingsāni chieina na khi ngahānngaira do. Contestant akhali nana judge akha sāda na khi ngahānngaira khala, kachikathā question ngahānngaira khala kaji akha ngahānyangra nawui ningli. Thākha ishi pung makhai thāda nashili nganinglaga zatmai chi yangngaroklaga penngarok kahaina kathānao marama mane. Chithālāk kahaila na. Ai da. Chila ningshilāk haira. Cho, John John. Next contestant, John John nala. Na khi ngahānra khala kaji ngarai kaja. Question pa chi nalila. Na judge akha sāni chi, nathum chili nganingda khalei bing chili khi ngahānngaira khala. Athumwui eina nana khi ngahānlaga expect sā. Talent. About their talent. Okay. Athum khi talent, kachikathā talent leikhala kaji chi. Oh, okay, fine. That's still a good question. Okay. Ara next contestant, Timmy Shon kajila? Timshon. Timshon. Timshon, okay. Ma Timshon. Okay. Timshon. Nawui talent chi khikhala kaji chi arui ngarām chak kahai question chi nali ngahānhaora, nana khi sāthei vāthei, nana thāda na khalattali shitkasang nawui talent akha. Nana i, I'm pretty confident and sure that I do this thing very well kaji pa chi. Nawui chikathā khi talent leikhala akha nana chi kahāng. Talent va matheilei. Na laa sāthei ka, dance sāthei ka, chi maningakha, mili ngahāntheilāk kahai, hospitality leilāk kahai. Ara o, for example, tui matui theilāk kahai, o chi maningakha kharar theilāk kahai, or otherwise, you love to gossip with friends. Maleilākmala na? Ai, ni, Nana phaningda khalei chi chilāka hānglu. Dance sāhaida iwui talent chi dance lākne. Okay, still. Yeah, jo, jo. A dance sāda chi next program li a dance sāphalungra performance chi. Chieina arui next contestant number 9, Yairi. Yairi chilāka yanglu aming chi. Thishang to nawui, na, Haoshimung ya? Okay. Yairi. Shilāk eina. Tell me about yourself. Na hi khipākhala, Yairi hi khipā, Yairi khi ningchāng, Yairi hi sāshilāka, or nimlāka, or whatever. Thāda ya? Na hi khipākhala, you just tell us about yourself. Chipa chi kashina ishi yarui, ishi Tangkhulnaobingna theingai. Yarui mamang sāya. I'm the first ne. Iva laa sāni sāni. Laa sāni sāni, iva pop sāni. Okay, what if ara nganaimida na achuna first da, next ikra nungda ni lamang thei ara. First chance samphanghaoda laa nana thāda sāngailāk kahai. Just give us one verse. Thāda nana sātheilāk kasai na. Kajipa ba, you have to start. Chi malung zan thumra yo. Ara haophok kahaina mang sāmimara. It doesn't matter. Thāda nana laa kasā kajipa chi. That's what we want to hear. My faith is shaking, but I keep trying, I keep trying. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it good. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's a climb. Wow, let's give a big hand for Yairi. Arui, chili na chi. Nathumli hāngngai opportunity kaji chi nawui minute chi tara kaji na, when you don't expect. Chi atam chili you have to stand up on your feet and act on it. Chi atam chili, arui nana sākahai, that's the right thing. Achuna khare, microphone la ngani khare ni jaire. But she act on it. Chi arui ithum phe ya, next time, laa kasā ishi program khalei dong ina laa sāra. Mark my word. Ara cho. Ara contestant number 10. Nawui aming chi clear sālāk eina makapilu turi ina ngui sāpai. Sanza la. Sanza, okay, Sanza Mangkung. Malung. Malung, okay. Malung, okay. Okay, thākha Sanza, okay. Na hi khipākhala kajipa chi, arui na tharza, arui na yang, how do you describe yourself? How do you see yourself? Thāda, na hi, nawui, thāda, if you were to tell a story about yourself, about your autobiography, na hi khipākhala kajipa chi, thāda, ishi yaruibingli, akhashi kanana hāngmihaolu chokthar chānina. Iwui Santa Maria, kala iwui mountain ne. Kala i thāda describe sāmi kala i kaphā kazat shida pam pam de. I thāda sāmamli thāda mood swing rāmivai ya. Thāda ina, thāda i angai pam ne. Thāda partner sālala ina khangahān mang khangahān, thāda makhangahān ni thāda, thāda mi thāda ili attitude thāda ina thāda hāngpam pam de. Kha chiva attitude thāda khipā mi thāda i thāda ningai pam kha chiva thāda. Chila. Chila thāda. Sānaola pam ne kha thāda sānao pam ne kha thāda sāne. Kateili thāda pizza, kateili thāda ngahān, kateili thāda ngahān mai da, ngahān mai da, ngahān. Kha ina leishili thāda, ina leishili hiva i dei hāngngai akha, ina long thei hiva. Ishi bai kala question, kajida, ishi sak ni kap ma ji. Ngahān zina kaji va ngahānshakla. Na Goali tālaga, nana kharing leilaga katā chi, ungshung maman leila kala, chi ungshungvai nana khi, kathāda sāra kaji chi, kahāng. Ringva ungshungvai ne, kavā rava ot sāva kaji process va hi, arui changva chotda lei, chieina mangā vāmei kharda arui ni da phākhamei chi ngazekla da, khai sāda lei. Ngama Luikham. Oh, I think, yeah, please tune it down, yeah. Ngama Luikham, yeah? Ara, nawui pa hi kateokha tui sāhaosa. Na Messi na Ronaldo kaji pa sāngaimei. Laga khiwuivang eina na Messi sāki kaji or Ronaldo sāki kaji. Na ani sāsāni ja. Why? Chi pa chi kahāngmihaolu. Na yaronnaona da maningla. Chi pa chi tharzā ni yaruli hāngmihaosa cho. Arui pa chi wrong question ne. Thākha na ara ishi Tangkhulnaobingna nali paisa ngashailaga, aja ngayā hi nali crore, million akha jihaosa. $1 million hi nali pāngli mini ja, na ishi Tangkhulnaobingwui vang khi sālaga kathāda paisa pa chi shingaira do. Ja, hok kayākha shai, sei kayākha shaiki kaji. Okay. To, chi pa chi, to thākha ishi hall hili zāpam mara aja ngayāwui zat chang hi, angapana mizāhaine kaji pa chi aruina phaptāmisa. John Ningshire angapa. Okay. Right, ningshire, ishi judges khanina, kuma ningshire, mathālāk question ngahānmire, kala, arui mangāli kānganinghai questions bingla, kuma ningshire, kuma confident leilāk eina, confident sālāk eina, judges khanina ngahānlo, ngahānkāmi ningshire. Leire da shitsanghaire. Achungna sāmilu da request kasāne kha, atamna maphāmida, zathuirok thai sāne, chieina aja sāmige. Momo girl. Ningshire, atam hi vang. Aja hi mi chunglāk leidei. Atam chi mi kateo leida, mi tui sāsing leida. Sāpam mi. Ara mi chungsangngaida, thāda energy sāngaikha ya, ningshiye. So let me start by thanking the Tangkhul Welfare Union Guwahati President and his team for giving me this opportunity to express my thought with you, and also appreciating those who spoken before me and those who are present to listen to our presentation. Without you, we will be talking to ourselves. So I thank you. And also I would like to thank our two artists, but since they are not here, I'll just, you know, skip out that one. But once again, I would like to thank and welcome our freshers. Arui, ishiwui judge nina sāshina ngahānlaga, ila phuiung, nathum thāda fresher sālaga, o ithumwui atam yangleisākha, apam hili rāngai sālala, sing kasāng okta sālala, ramli okta sālala, kwali okta sālala, mo. Chieina nathumna thāda khavai shikhui khangachee, ili khi ngahānni kayāngda chukum khangazā hina, thāda nathum kayākha themsālala, china thāda yuithuihai chi, namang mani ithum katongli. Thālala ina nathumli assurance mingai jiva, nathumna arui nganingda khalei hi, you are in the right place. So, I would like to welcome once again for our freshers. Can you please give a big round of applause? Welcome to family. And for our non-Tangkhul friends, I will take an excuse because I'm going to speak in our own dialect, because it is really important for our freshers to carry on, to understand that what am I going to share. A little bit of my journey from Manipur to Goa. Second point is mutual understanding when you live in Goa, how you are coexist with the peoples in Goa. And the third point will be adaptations, you know, how important to adapt when you have a new soil, a new place. And the fourth one will be the conclusions. What is the purpose of living in Goa? Ningshire, ara, ishiwui apong, ajawui Tharada Nadi Freshers Meet 2025. Kashungda hai hi, apam hili chigāmida, iwui topic chi aruina highlight sāhai hi, mathang mathangda hai sāo, iwui journey, okathui, ishiwui team ansuda apam kachivali khangaring, okathuina khangachei yongli. Tangkhulnao akhawui ringsak kachi maramli, awui channel speaker sāmi. Chieina, ithumna, kala ina iwui khararchan kha, ram chili pamlaga, ithumwui community akha, thāda khamatei expose sāmi, kala ithumna, Manipur li pamhaoda, ithumwui khongnainaolila, ithumna yarnaobingli, aja ishiwuili, athumna ishiwuili, kala ngazin pung ngareorumra, ngayā, kilo, potla. Thāda experience masamphangmila kachungkha samphanga. Tolopla makashokramla extend la vātahao. Chieina pheisā shikila maleisā atamli, kala mahailāk eina ili accident gari akhana rākapta. Awuina vang sāsi. Chieina ashina, Arya Rai wui vang lupā 15,000 samphang chi. Ayar shoklaga first earn sā chi, lupā 15,000 china. Chieina ara substitute maleithu. Chieina company la mangraira thuda ashina khuishok. Chieina ithumwui first salary hi 2200. Chili nana shim kapam. Akha lei, kha atam maleithuda, kathākli i hāngngaina. Matailāk eina freshers bing, hibing hi munlāk eina yanglu, machut hailu. Aja ithumli machat ngasaklākla, ithum khararnaobing hili khanuithotna thuisingkhuimida khalei hibing hi langko. Aja athumna ngavaida khalei hi nathum akhama horzak nathumna kāngavaiki. Chieina, please eina, athumli, athumna phungda leilaga, athumna nathumli darkar kasā chitharan, nathum sākapai leiakha, kachi milāklu, athumwui eina ithumna poda khalei hi, kala rārāda khaleiya shongzaliva ngachei kathuida leisārakha, aja rāshungda thānrākahaibing kala aruina ningda khaleibing, hibingli ithumna poda khalei hi, athumwui lan, athumwui atam, athumwui off day hi makhangvai. Iwui restaurant li athum samphangkhavai akha sāhaoda thāda almost athumwui off day hi ithumwui organization hi, ithumwui yur hi pheikar akhamangla kathāda mangā khuipaira khala yangda chili shichinmida, chili hi kachāng khuila maningla, zingkum khamang khuila maningla, zingkum kathum athumwui term akha. Hithāda ithumli, okay, zingkum thāda khani thāda chi sacrifice ithumwui vangda sāmida khalei chi, hibing hi langko. Chieina ningkashi sāda athumwui vang pāngpāng manana chi kaphemsei. Nana hāngkahai, arui matuimikahai chili, tamkakhui, shukakhui, nganākakhuiva zanglākda leira kaji shitkasang lei. Chieina arui ithum atam makhalei athishurda, kachungkhala mahāngnaoluike. Everyone, are you excited for tonight? Louder! Okay, so, our long-awaited, our two special artists for tonight. They are none other than Ino Sori Senchum and Ili Redim Kabai has already arrived here in our midst. So as a welcome to our two special artists for tonight, let's give a big round of applause. Khani hina ithum achikungwui Freshers wui King eina Queen ne. 2025 wui King eina Queen ne. Nanila lushit eina congratulations mi hāngluishitlei. Katongana pānglāk eina akshi apāng kaphā mihaosa. Ningshire, King eina Queen ne. Our presentation, Livingstone Shaiza. Awui thili, ithumwui artist tonight, ajawui yangwui artist, Sorry Senjam. Sorry Senjam. Awui thili Redim Kapai. Redim Kapaiwui thili, aja yangwui judge, Shimrachang Muivah. Chiwui thili, judge, Ino Singmin Luipham. Judge Ino Singmin Luipham. Awui thili, Reverend Doctor James Muinao, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Khowang. Chiwui thili, now sāda, our volunteers and receptionists. Volunteers pāshi nishiwui captain, nishiwui leader akhana kāmiranu, kala receptionist wuila nishi leader akhana kāmiranu. Avāvali mahokāngalu kayā da makhalei athishurda. Receptionist wui eina akha, volunteers wui eina akha da kāmiranu. Chiwui thili, akha leidalei, host, iwui co-host Kaphungngam Awungshi. Iwui, i khalatta ina thāda tākhuihaowa de, iwui aming mo. Ningshire, arui atam khuimikahai ithumwui President li, kala. Ringphākhamei chi, chi maningmana, shokra khamei ya. Okay. kashi atam mihaokida, mukri zinzin masāpai, ningkashi mi jiakhava, apong kachungkha eina mavāpaimara, chieina, thāda point sāda khani, iwui, ningkashi mi kha, iwui ya, mida lei, mida, ithumwui sākhavāli kachungkha ningshi, ithumna program hi semda laga, aming chili masoki sāda, rāshok zung lei hi program chi maleida, kathang kathang kasemda laga, ithumwui sākhavāli kachungkha sālala, atam program hi, home lam, ai, shikhan ni samphang samphang kachungkha ningshi, leida, Vareli kachungkha ningshi. Chieina, asui, ithumwui, yāshikpai, guest of honor ya. Kachungkha ningshi, ishi program li zangda khalei, katongali thāda akha eina phunglaga, atam pa chi mashanmila thāda hāngnao mara. Program hi zang katongali, ishi khani sāda mahāngmi thāda, akha shida hānglala, katongana mathān khuimayāmi, program hi zang khalei sukumi khalei, saikorali kachungkha ningshi kaji hi, ringmatuida hāngngai, kala, aja, matailāk eina ithumwui Freshers Meet run himali, ithumna ningshikhami kajiya ithumwui kathara, rāzangda khalei freshers bing, nathumli kachungkha ningshi, ithum ramshong eina hānglu jiakha khala teo, mi kathara rāzang hi ithum ramshong eina tiki, ina example akha hānglu jiakha vāda, chieina, mi kathara khalei jiakha khararnaobing hina hāngshi hānglu ramli lo. Tiki yaokida, oh, mataisang pokhaira, maksang pokhaira, chi hānglu jiakha, yangdangda, shikha, la ara level sing kachungkha, mataisang chi, hili kachungkha ningshi, matailāk eina fresher sāda khalei, nathumwui vang eina ithum yonlāka. Nathumli kachungkha ningshi, atam ishi mangāli ithumwui ningshi chief guest na, sālāk eina, ningshilāk eina, ithumli kachungkha hāngshimlāk eina, chieina, nathum kharāwui kankhanā, nathum kharāwui ringkaphā chila, ithum pali pamda khaleiya, longnao kapai, ithum saikorali semilu chila, ithum shong einala hāngshimlāka, thāda, khanao thāda point sāda, ishiwui executive bingli kachungkha ningshi ya, ina hānglu jiakhava, ishiwui executive bing hi, nathum kachungkha thei, naosang sāra ishi hi. Tharala, kachichāwui eina sāra ishi la, ningla kachungkha lei atamla leipa ishi hi. Kha tharala, lasangwui ngasai kazumlaga, ringphālāk eina khalei ungtao, ungtao, ishi hi lei, chimang kachungkha. Tangkhul Goa President, kachangkhat ningshi, ali chungso, ringphālāka. Katongali exist sāwui eina ye. Ada kasā, kasā jilala, ada awuili, no kajila maleimana, then ithumli, ikoira pamli, ada chieina, iva pamli. Kaho sāna. Kala Varivarāwui tui china, nawui thuikahai, haomei sāna. Varivarā Khrista chi mamanālāka zatlo kaji hi hāngngaiya. Saikorana ningshimida lei, kala nawui lukhamashan leikashi sokhami Tangkhulnao ithum miyurbing hi leichinlaga, saikorali ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā sāmei. Amen. Ishi katonga, ishi saikora. Soprano, tenor, alto, bass, bass, bass. Okay. So one, two, three, go. Go, go on, go. Matailāk eina, ajawui ithumwui chief guest, kala TWUG wui president and colleagues and program organizers, kala union hili kakatom zakmai sāda rāzangmi kahai khararnao zan katongkhalila latluida ningshihaira kaji hi phāsuishong einala hāngngaida lei. And also, thank you to our two special artists for tonight. Your performance was incredibly amazing. Thank you so much for an unforgettable performance. We are honored to have you as part of our Freshers Meet 2025. You have made this Freshers Meet truly special. Thank you so much.